Collectif de la Révolution poétique, tome 1. 72 poétesses, 53 poètes. Carole Bissonnette. Le temps d'une saison sous le grand pommier, saison d'automne, ta majesté s'échelonne de forêt en forêt, ta beauté éclate d'une noblesse qui épate l'œil du peintre aux aguets. Une fois de plus, la terre se mesure sous un ciel gris qui la pleure, mais sa révérence notoire laisse un moment entrevoir des couleurs hardies étalées en hommage sur tous les paysages. Ta brise fraîche, suave et légère abrite des parfums fougueux et éphémères, effleurant mes cheveux et mon visage de tout leur charme de nature sauvage. Ta course fugitive sur tant de chemins n'est que poursuite furtive de rivages lointains. Ton empreinte visible marque d'un saut ta folie et rend impossible le moindre mépris. Telle une caresse fiévreuse et anticipée sur ma joue tendrement déposée, tu rappelles mon bien-aimé dans son ivresse avouée qu'il est beau, grand et fort, et mon cœur déborde d'une emprise qu'il arbore. Il moissonne le blé d'un rythme effréné qu'il rassemble dans les champs toute la journée. Pour lui, je cueille dès le matin le persil, le basilic et le romarin, pendant que dort une fournée de bancs peints. Notre demeure s'imprègne de toute sa gaieté, aux saveurs d'une récolte enfin arrivée, salaire mérité et symbole de fierté. Quand le soir arrive, pour freiner sa labeur, fixé aux heures qui s'éloignent en dérive, je lui offre mes baisers, ses offrandes sacrées, s'ajoutant au premier de l'innocence partagée, sous le grand pommier où il devient l'héritier de fruits colorés, joyaux, fièrement portés d'une richesse inestimée. Mais l'amour, entends-tu le compte à rebours, le cri fugace des bernaches résonne, quittant le pays d'une cadence monotone. Le bruissement des feuilles accompagne tous nos pas, tapissant le sol d'une valeur de rachat. La lumière du soleil ne conteste pas, pourtant les arbres se dépouillent, impuissants. La clairière est calme devant ce drame, et le chant aiguisé des cigales a cessé. L'œuvre de l'automne s'est achevée, la verdure en est toute effacée. La forêt s'est tue de façon résolue, mélancolie devenue, et nos cœurs protestent contre cette fin manifeste. Mais le froid mordant se presse, et de son triomphe ardu, il a vaincu. Terre de mes ancêtres. Terre de mes ancêtres, parée de tes habits champêtres, ta splendeur laisse paraître l'œuvre du soleil qui te fait renaître. Mon
cœur à honorer notre pacte fait autrefois, sous le grand pommier dans une alliance teintée d'émoi, que toujours j'aimerai ma place auprès de toi. Pour ceux qui ont semé au printemps de ta vie, et avec ceux qui ont récolté, que tu as séduit, quand la pluie se désistera et que le puits s'asséchera. Mes larmes mouilleront tes racines devenues profondes, et tes branches valseront au vent dans sa ronde, qui serviront en abondance de refuge aux oiseaux, jadis berçant mon enfance de leurs chants les plus beaux, avec autant d'innocence que mon désir de voler avec eux bien haut. Le cardinal rouge et le jet bleu, me tenant accompagné même dans la tempête menaçante d'un hiver furieux, m'observaient chaque jour d'un air curieux, partageant avec moi des secrets mystérieux de leur étonnant plumage si majestueux aux éclats sauvages qui attirent les yeux. Tes nombreux sentiers, quand arrive l'été, de fougères et de lichens bordés, je connais par cœur, imprégné du parfum délicat des fleurs, du sabot de la Vierge colorée au muguet puissant en octroi symbolique qui illustre de ton affection pour moi. Près des étangs où je m'asseyais souvent, complice sur une scène d'un partage qui règne en parfaite offrande aux verdures de la lande, le calme fait sa demeure, freinant le temps et chassant l'heure, sur les ailes des papillons qui y rôdent, tous dignes de mon ode, le sureau et la groseille reconnaîtront l'abeille et je ferai de tes vignes un emblème des plus dignes. Les gâteaux faits de tes myrtilles effaceront le chagrin de la douce jeune fille amoureuse du voisin. Le temps est venu de célébrer mon retour. Je suis revenu dresser la bannière de l'amour, car ton sort dans mes liens arbore mon destin, terre de mes ancêtres, parée de tes habits champêtres. Ta splendeur laisse paraître l'œuvre du soleil qui te fait renaître. Complainte d'amour. Où se trouve notre part, mon amour? Sommes-nous oubliés? Le temps feindra-t-il dans sa tâche de nous réunir un jour avant l'éternité? 100 fois j'ai maudit cette attente que toutes mes nuits veulent absentes. Mes paroles cherchent sans cesse à secourir, en défense éloquente, l'absence de tes sourires, comme si elles étaient des armes de fer suffisantes contre la peur, venue étouffer tes cris de guerre, qui voudraient mourir tout près de mon cœur. Nos espoirs ne seront jamais vains, car je me souviens de chacun d'eux, tels des trésors je les tiens, et je les ai cachés sous la braise de mes yeux, afin qu'ils ne s'éteignent point. Ils brillent à perpétuité pour toi, alors je t'en conjure, n'aie aucune crainte, mon roi, car mon cœur, même éprouvé longtemps, porte toujours l'éclat de l'or pur, et mes larmes nombreuses pourtant n'ont pu éteindre cette flamme d'antan. Ce chant symbolique, dans toute la force de sa mélodie lyrique, n'est qu'une complainte écrite pour toi et moi. Je dépose ma plume un moment afin que de ton souvenir j'apaise un silence, le bruit que fait tous les serments que je veux t'offrir en instance. Le chevalier. Toi, le plus fort des chevaliers, dressé devant moi, de mots tendres, armés, chevauchant l'amour fou, la plus noble des lois, j'ai forgé mon effigie sur la médaille que j'ai placée à ton cou, afin que règne mon cœur, afin que règne mon amour, où que tu ailles, symbole de ma promesse qui te suit partout. Tu as tremblé un moment,
comme l'arbre secoué par le vent, devant le chemin étroit, ne permettant qu'un seul vainqueur. Mais suffisante était ta foi et légendaire ta ferveur, bravant pour un suffrage mon cœur en sillage qui t'attendait désemparé, celui dont le courage déterminant et singulier reçoit la victoire qui lui revient de droit, arrimé dans ma mémoire le mot éternel inscrit sur son carquois. Ton ardeur est un empire, ton ardeur est un empire, comme mon honneur dicte ta mission, et ma raison et ma réponse un long soupir, où je repose tes armes de saison en saison. Emmanuel, promesse éternelle. Ô Emmanuel, ta promesse éternelle d'une alliance si belle entre des âmes rebelles et leur sauveur qui appelle. Les cœurs contraints à chercher ton chemin a permis au ciel de révéler ses secrets les plus étonnants. En faisant la guerre au fiel qui règne aux aguets depuis l'attitude hautaine du dragon méchant, tu as été choisi, délégué par celui qui se nomme « Je suis » et par qui ce rendez-vous formel est rendu possible et acquis. Par le titre de fils parfaitement soumis aux arts de l'esprit, tu n'as pu rester longtemps et tu as racheté le temps, n'étant pas invité dans ce monde injuste et indigne, et tu as dû t'imposer par de nombreux signes, étrangers certains pour tracer cette ligne fatale entre le bien et le mal. Tu as pourtant donné à jamais sans chercher ton propre intérêt, et tes quelques années de vie ont suffi à laisser un message immortalisant. Le Père que tu as décrié pour nous sans répit, et cependant ils l'ont crucifié pour taire ses pensées en te faisant partir. Sans comprendre que tu as amené sans broncher avec toi les péchés que tu as dû affranchir, pour que ta victoire dans l'angoisse ultime de la mort, volontairement expiatoire, assure ce bel espoir que peut-être un jour les hommes changeront d'idée, en leur offrant toujours cette possibilité de te laisser entrer chez eux comme le plus précieux des invités, avec autant d'amour gracieux que tu as montré le premier, car tu as pris plaisir à échanger notre souffrance délire de notre terrible dépendance mal qui nous habite de façon gratuite contre la paix, arrachant nos chaînes à jamais. Tu as payé la redevance de toutes nos impuissances sans même songer à une seule vengeance. Ô Emmanuel, ton alliance est si belle et ta promesse éternelle.